Phainai joto আমাদের মধ্যে কিছু আমাদের ককবরক ভাষা যারা বুঝছে না, তাদের জন্য কিছু আমি বলবো। আমরা এই সব তিপ্রাসা, আমরা সবাই তিপ্রাসা। আমাদের মধ্যে বিভিন্ন ভাষাভাষী আছে, তবে আমরা এই তিপ্রাসা, এইখানে ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ। তো আমাদের অধিকার আমরা এখনো পাইনি। এডিসি আমাদের দেওয়া হয়েছে, কিন্তু এডিসির যে প্রভিশনে যেরকম আছে, সেরকম ইমপ্লিমেন্ট হয়েছে না। তো এডিসি এলাকাতে কি উন্নয়ন হয়েছে? এডিসি এলাকাতে তারা বলছে, "এ উন্নয়ন করছে, উন্নয়ন, উন্নয়ন", সব সময় উন্নয়নের কথা শুনে। আর 32,000 কোটি টাকা দিল্লি থেকে তারা গত বছরে ফাইন্যান্সিয়াল ইয়ারে তারা টাকা নিতেছে। এই টাকাটা কোনখানে খরচ করছে, আপনারা বুঝে প্রশ্ন করেন, আপনারা প্রশ্ন করেন। আপনাদের যে ঘর বানানো হয়েছে পিএম আবাস যোজনার স্কিমে, এই ঘরটা তো সেন্ট্রাল স্কিম থেকে আপনারা পেয়েছেন। এরপর আপনাদের যে জল জীবন মিশন থেকে যে যে মিশন, আপনাদের সাইনবোর্ড দেখেন, যেখানে ডিডাব্লিউএস প্রকল্প আছে, সেখানে সাইনবোর্ডে লেখা থাকবো জেজেএম মিশন কয়া। এটা জল জীবন মিশন, এটা সেন্ট্রাল স্কিম, এটা সারা ভারতবর্ষে, এটা সব জায়গাতে, বিভিন্ন রাজ্যে এটা চালু আছে। যে শুধু ত্রিপুরা রাজ্যে এটা হচ্ছে না, তাইলে কি এটা ত্রিপুরা সরকার করছে? এটাও প্রশ্ন করেন আপনারা। এরপরে আপনাদের যে বিভিন্ন এলাকাতে রুট যে বানানো হয়েছে, সেটা এমজেনরেগার মাধ্যমে বানানো হয়েছে। এমজেনরেগা এটা দিল্লির, এটা স্কিম, এটা ত্রিপুরা সরকারের টাকা এক পয়সাও নাই। তাইলে কেন, কোন জায়গাতে আপনারা টাকা খরচ করছেন, এটা প্রশ্ন করেন আপনারা। এরপরে আপনাদের যে স্কুল ইনফ্রাস্ট্রাকচার, স্কুলে টিচার নাই, কেন বেতন দিছে না, কেন টিচার রিক্রুটমেন্ট করতে দিছে না, এটা প্রশ্ন করেন এডিসি এলাকাতে। তে আপনারা ডেভেলপমেন্ট কথা কই সবসময়, কোনখানে ডেভেলপমেন্ট করছে তাইলে? 1000 কোটিও আমরারে দেওয়া হয়েছে না এডিসি রে, আর আপনারা 32,000-এর মধ্যে 31,000 সামথিং কোটি টাকা আপনারা খরচ করতেছে পকেট ঢুকাইয়া। এরপরে আপনারা রেভিনিউ নিতেছে ত্রিপুরার লোকাল ট্যাক্স, এই টাকাটা কোথায়? তো এটা প্রশ্ন করেন আপনারা। তো আপনার এক্ষণে আমরা জবাব দেওয়ার সময় হয়েছে, উচিত জবাব দেওয়ার সময় হয়েছে। 12 তারিখ আমরা তিপ্রা মথা পার্টি আনারস চিহ্নে আমরা ভোট দিয়া আমরা মহারাজাকে জয়যুক্ত করব। ধন্যবাদ। Khakchangha chini EM, Honorable EM Sir Babu Ranjan ni sakao bini kau kaham kaham sakhnarimo bauye khakchangha. Taukhe chini takhu smui suye the oldest musical instrument, Bru rokni instrument, abo bung suye chwngno khna. Hello. Hello. Joto chini Bru jatino phairi tongnaino ang puila sio kabogo, ani tao ang rungle riya, sile siya. Ari pho jatini bok pandao, hi ringyang bok pandao, ang item keha tei phemo tongo. Joto khnale ani do. Tre ma tangya chini Bru ni panda, bo khe sumu sunai. Rai rai mani skang sunai. Rai rai mani skang supaiya yagu o khe panda ni saha sunai. Boro nangkhru phaini male ro stage o kathaya msakhru phaimayo, yapha khonai kho msanai msa khe phaimayo. Puilan khe ang rai rai ma sunai. Khakchangha chini takhuk sakao nathokma khe chwngno khara ringbaoye. Now I would like to invite our respected Bubagra to address the gathering. Nordi. Nongolo nukula kisang kagla, bangsa kisang. Sorry, taukhe chini EM Dolly, Honorable our EM, tau chini biskango kau sanai. Jotono sari kaham. Ang puila o khulumung yaphainai. Chini bo Damsarani thumung panda ro chini ha bagra sokphaimo. Satung hor tuma phano bung phaimani bo panda ang khakchangma yaphaio. Ang hambai ma yaphainai chini nayok. Chini Jampui Damsara constituency ni chini nayok. Chini Brem pha, Brem dong pha, chini Boboranjan Reang, bui ma yapha kolera joto. Tini bo jaga o hapo chwng bodi thumung panda wngya kho. Abo panda o ang jotono thangmani chubai yaphainai. Chwng sudu tulung tulung khalai khe, sudu chwng sumu sumo khalai khe, sudu toti roma khalai khe, bubagra ayuk lok tei himo bo paiya. Chwng kok bo khanai nango. Maharaj no hai no selfie laha singkhe. Raja ni kok thile kmapi, kmani bagwi chwng roma thumi, abo kha bo soi tanai nango takhurang kho. Are khe kmangnai, miya samo pawnai ma, wngkha pepru ma hiya thale. He? Abo di phone na. Aro baye, miya samo pawnai ma wngkha pepru ma bo tanglai pija di takhurang kho. Bodi khe wngwi ma thumni se, msa nang thang. Nang pho tini no wa chugwi msu pho khagle khe tau pho rok to khe wa mai lu khe nang pho chugwi ma tongo. Are bo ta ching phidi. Aro bo ye je sanai sa tong phuo. Mani bai bo program khe mi sale khna chong di. Meeting o phai ye ma sa hala. Ndo ani phri phang tola kwai sa phi tumi siyan chugwi lai. Aro bo ye phai khe mani mai meeting o nok mano khna thang. Nongo thang ye tre keno nang sai mai khe tabuk meeting phai mani muilo tong ta phura phura. Aro bai ang kabongnai, ang hambai maya phainai, chini biskango phai sophaiya chini MLA, chini Kanchanpur constituency ni chini Bromnang Philip Kumar Reang no ang khakchangma hambai maya phaio. Thanai Bidhan Sabha nirbachon chini bo general seat o batainai Joychung Tana bo khakchangma maya phaio. Joto chini leader sono madam ni borok bo ang khakchangma ya phaiphio. Takhurang phro tini chwng thunglaimani kothai le, jatini ham pandani bo pandao, jati thangna tonmani bo pandao se tini chwng ma thumlaio. Amo le chwng bo Jampui Damsora bai Jampui constituency ek number seat le chini bai bek thake important. Bo ha raja chongma candidate chini Bromnang Boboranjan EM, bungno no ma pairinai. Ar bungno pairiya singkhe, takhurang phro chwng biskango toyok rwmai mani mari chi bai phainai se. Abo bai ha, hakrai o le, toi kroi bai khum bale baya hiya o. Hakrai o le, soilung pho motwi se thaigrami. Are de, soilung o pho, Jisu soilung nai, Jisu hapai hakrai nai. Satung bisi na singkhe aro chong motwi le twi kukmi. Abo panda takhurang phura bono ang samchuo, chini jati dophani bo pandao, bishes khe ang Maharaj selfie la tongkhe bono pai ang sanai. Aro bai chini Damsora Jampui Hill constituency wngkha bek thaktor. Takhurang phura sak khalai radi. Nao himnaio, bigoto 5 bosoro chini Boboranjan Reang jaga jaga para kaphaiya, unnoti khiya nao himnai nai. Kok ta sali gori khnai kaham khe. Nao hinai, tini miya pho gari o phaide phaide ang ma sao. Boboranjan ni jaga o ang doli Reang kami surrender mari khamung. Mang ba ye, jamo Assam border, Nuagaon gate, jamo Mizoram border, o jamo Bandari Malaiti sima, a jamo Bangladesh border. Asuk hectare bo area, saha bai pho gori gari ka gori pho je. Berai pai maya helicopter sara le possible ya asuk ke constituency to se. Ro Damsora phai phini khe Kanchanpur Bidhan Sabha no cross khe phi Pecharthal constituency Bidhan Sabha no cross khe phi Panisagar lai se ro ma phainai. Abo pandao chini bo Jampui Damsora. Chini ADC ni number one constituency le, biskango chini Maharaj no pang kok ma chai chu, Maharaj, bung phone kok sa tongkho. Aro panda o, bo Damsora ni je candidate nai le, bek theke bini bale pochak torse takhurang hwnwi no proja pho, bono ma waisuk phunai. Amo panda o, chini bo durgom elaka, Assam border, Mizoram border, jabo Bangladesh border, omo ni bo panda o. Ang Maharaj no kabongnai, phanai arai bosongo, 2021, 22, 2023 ni ordek, aro jora o le chini EM Babu Ranjan le only LRS department, hani department LRS doptor keha chok bai se bung EM. Ang bo social welfare keha chok bai no EM. Arpho rajani hamya ni chwngno tong haba, thanghani mario jatini ba panda o chwng khapang romchaiye chwng thanghano muito chaiye, bini leadership no khajoye chwng tongo. Ang bai thanaio LRS department o arai bosor EM wngwi tongphule, bini department o matro 25 taka se rang. Matro 25 taka bai nao khnadi. Aro bai nao himaio, 5 bosor bung kma khe, bung kma khe, nao se saphik lai maio. Sababik, nao ni jaga ang phano sanai. Aro info chwngno tangsong palba. Aro sio kma wngwi to abole chwng se sio ma panda o bini department o rang kwrwi phimo bai. Tei oino department to bangma borok no chalao. Abo pano chomo rikhe bo nokno hopung ri kha puriya nokno development kha bai bo unnoti ni khetro chwng khemai apho bung khemai apho khna. Arphuno jatini ba panda o bachai tongma ba takhurang khurang. Chwng bo saimano manwi maya singkhe chwng pa se hansi mai la siye chwng thang tongmani namo male chwng pa se mainai abo panda o abono nahiye se. Biskani 12 tarikh o nong omotwi marka omotwi thai muiyo naiye Mobo Ranjani thano naiye mankhe omotwi thai muiyo naiye biskani muklo waise se no vote rilai nangnai hiya nang tiyok ma kabo phiyo. Amoye tini borok samchumani kok makhe Maharaj no samchuo. Maharaj, I would like to request on behalf of Jampui Damsara number one constituency. This is Mizoram, Assam border, and this is international Bangladesh. As I said in Manu Bongkol, the same thing, this seat is one of the most backward, remote area, and it is very large. If I were to be in Bobo Ranjan's place, I would have surrendered, Maharaj. Three Bidhan Sabha, three assembly seat comprise this single ADC seat. Therefore, Maharaj, I would like to request you, additional fund or should be given to the people of this constituency. Nongni bagwi special fund ma rwnai. Ariya khe tamo phone sa lama backward toi kroi. Even I do not have water. We have spent from ADC side 5 lakhs of rupees. Mini deep tube well, mini rig machine was brought and it was installed. 350 feet we have dug, still water layer is not available. Abo panda o toi kroi se ang nije se khud ro amo shooting phaikhe nugo toi kwrwi ya toi kwrwi mani karono ro se phai toi ma ko phai takhurang khurang. Aboni panda o bele chungnai toi available na. Na bai baha phano kosto bugwi tongo takhurang khurang. Bung phano dikhe no bugwi tongo ye. Taklai ole tamo nirbachon pai biskani June mas ole panchayat ya ke chwngsia VC, village council nirbachon tongnai, panchayat election tongnai. Nao janjani ward o member bacha mainai, noni khasomo chairman somainai, sorkarni scheme phainai, ADC bo mainai, wananai kroi sutu taula tai chale tulung tulung sanma chokse. Amai tawanari. Isi ame tawanari. Ami bono ang sanai. Tei keha kok makhe Maharaj, one more thing. Oi, Maharaj, another thing which come before your arrival, Kaskau Para Bru settlement. There are three locations in this constituency in Damsara area, especially this Kaskau settlement areas. There are number of families which needed to be extended, but shortage of the plot. So they came to me to convey the message to your good self for the plot extension of the village. So this abo chini paskon phainai rok phano ang sao, Maharaj abono bung take care khenai, abono nainai tei khe ang samchu chini Kaskau, chini Khahamthai, chini Jangkhedani Hamsa para rokno ang samchuo, chini para kwtal tongnai rok ang samchuo, Maharaj bai bo chwng salai paimo se chini documentation ni problem, documents o je chini haskam ni phainai rokni saka o, aro Reang se abo kwrwi ni panda o, bwsarokni abo birth certificate khenai khe, mother document wngkha birth certificate, abo paisa nini Aadhaar tadhar je khenai bo aro Bru ba Reang swimaya ni panda o, mma mphani mo surname o document Reang kwrwi bai wngsa bo khaimaya ta o chini para kwtalrok bangma bo problem bo, a Maharaj no saha, ta biskango election paiye, 17-18 tarikhe, jokhon administration gothon nai, abo khe EC meeting o pass khaiye, nang bai abo problem solve khe nai ta kurang kurang. Ang bai chwng uananai kwrwi, chini kasto phung to, chini khamthai phung to, chini naising para phung to, chini bandari ma tongnai phung to, na bo problem documents bai ta uanadi. Tei keha kok khe, kuni na chorei rang wng ahong mo. No, garai san sapa, nani nai usi kahan. Atuna kuni nanding hi, hiya suk kuni na tangmi ta ke. Abasi kahan, lokko nani kanama thembu. Tei 12 tarik ni kuhan, vote athak anten chu, mortei mari en uro. Asa jada thilla, manrak ro, Bobo Ranjan yang hi, kuni na reng pa hi. Kuni na rang dabi ajong ke, ko hiya tribal sukmon ha kuni, hiba ADC vote han, mortei chino nai thak lo anten chu, apart tiang na thak anten chu. Special kuni mit ajing ngai ha, bora jong ngai bila ha antak rang ke. Hiba dor kana mathen request kana thogu. Apa se kuni na ranglong, kuni na chorei, saka sebung awan ten chu, abian ten, koi dol Riang, Riang chien kani handin mandin mandon makung. Koi doli Riang, koi inje dori chorei, koi inje ranglong, koi hantri kai mandon. Mati kaha, ya, vote tekro asa tadi, 18 19 tarik han, koyung hong chial kati Bijoy Misil han. Ready bo nani u? Ready bo nani u? Karaisan. Hambai jotono bosono kok sanai time kroi. Ready ong taha, sino bai jora mani sabine. Khakcha jotono, Maharaj ayung roto. Bari khakchangha chini borokno, chini EM Doli Reang rok. Khe joto chini tini je volunteer, borokno ang kabao, tini Maharaj phaiman sarano ma phai phunukmai ami. Joto phal khe phai phunukye, ajani je borok tongmano joto thumye, Maharaj kau samano chwng khnaya khe, ma bai tini chwng ro gathering ni, am bai phaidi, takhuk rang khurao, ani amphayung, ani ata, ani MDC jotono chwng kabao, Maharaj kau samano chwng khnana. Am bai bwskango agwaidi, abo chwng chini program no tre bisi balok yamani, chini tini ni joining program tongmano chwng thana, aro joining program o tini chwng butang member chwng tak sanai. Am bai joto bwskango phainai, ajang je phatar tongnai rokno bwskango phaidi, salaidi, khe bai khe jotono dok phainai di. Joining khenai Simlong chi phainai 76 voters. Na phut khe phaiye ro bacha phaidi Maharaj bai yak romlai phaidi. Chini tini o joining khenai hinai Thumsarai parani 46 family, 127 voters. Erpore chini Total 279 voters tini je joining khenai rok, aborok ro sa phaiye Maharaj bai joining khe phaidi daiphri doye. Chwng besi somoi khemaya. Hello, hello. Joining khenama rok jang bwskango phailaidi je Simlong chio phainai 76 voters, akhe ro chini Thumsarai chi phainai 127 voters khetre. Joto joining, je joining khenai rok bwskango sa phailaidi. Chwng besi balumaya songwi kwrwi. Now Maharaj bai joining khem chukhe ro phailaidi, ar khe chwng joining program no yagu khenai ha. Now, now request khe o je joining khenai chini voters rok. Dai doi phailaidi. Dai doi phailaidi. Maharaj bai nang joto malainai khe bwskango sa dai doi phailaidi. Jang si. Jang si. Stage o chwng besi borok nai bagwi chwng ro tola o khenai choha jaga sak yawnai stage abo bagwi chwng ro tola o phai khe sanai. Simlong khangni chio, Thumsarai khang chio, sa doye phaibai khe nai je joining kheninai rok, akhe jara phatharo tongnai. Chandra Kumar Para, Thumsarai Para, Simlung, tre tre para pho chwng je joining khiningnai Maharaj bai malai ye joining khem chunai phaibaio. Khe besi balumaya. Abo ye sa doi phaidi chini program. Chwng Maharaj ni kau san maunai bo paikhe. Abo ye na je chalo tongnai. Chalo tongnai roro takhum khuroro ang kabao. Chini Maharaj kau saphuo. Boros chini bo je gallery o bom singo joto atong phainai bo ye. Sa chwng bai chwng kosto khelai phano, bo field no plong khe khenai ang nang jotono kabo jao. Hambai. Khaksao, tinio BJP, CPM ni phainai chini takhurok, khurokno borok chumui pal khiye Maharaj ni ideology no hamya ye phaimon bai ye jotono hambai. Tipra Motha long live। 200 পরিবার ভোটার বরণ করে নেওয়া হলো, তোমাদেরকে জানাই স্বাগতম। 270 পরিবারকে বরণ করে নিলাম, তোমাদেরকে স্বাগতম। Tiprasa ki! Tiprasa ki! Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! FM no request khe phio, tre waiha gan Maharaj ni skang bacha o, biskang bacha, gar sare bai. FM, FM bro, FM bro, mo Maharaj ni samo phaiye. FM bro, where is FM bro? Here, sir. Nung, ang yak ki phai bo. Bwskango phaidi. Phaidi, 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 phaidi. O, ajang line rok bacha tongnai rok jang biskang phailai di, biskang o Maharaj kau sanai tao phaichanai jang biskang o. Jotono kabo, ajang lama o tongnai rok no jang biskang o phaiye, field o phaiye nang ye. Jotono kabo. Abo auto rok no tao tao khoni, auto rok line abo taha di khoni. Hello. Hello, hello. FM. Yes, sir. Music है? हाँ, sir. हाँ। वॉल्यूम थोड़ा सा बढ़ाओ। वॉल्यूम। ये बोलते हैं ना, मौसम बिगड़ने वाला है, अपना सीट को fasten seat belt करो। ओके? आप लोग इनको पहचानता है? कौन है? Hani Bwsa। कौन है? कौन है? FM। Ji, Bubagra. Go and rock the stage. Thank you, Bubagra. Okay. No more FM bro. I am Hani Bwsa. Okay. Sound. Where is DJ? Play. Khorang tor khe chung kha khaiye support khe khlai do. Oh, hello. Sound अगर बढ़ा सकते हैं तो थोड़ा और बढ़ा दो। Mani habagra ayuk lokthung ani sio. Bung kaham khe se chwng hamnai. Bung kaham khe se chwng kaham wngnai. Bose. Tipra Motha ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Dekho, I love you all. I love you all. I love you. हमको बोला गया है यहाँ में चौराई है, है? Nadammo? यहाँ में हलम भी है, कदम, कदम। हलम भी है, हलम भी है, चौराई भी है। अच्छा, ब्यूटीफुल भी है। कराइए साथ। Now, यहाँ में मैंने अपना रियांग ग्रुप को देखा है। यहाँ में उचोई भी है, मैंने सुना है। नहीं, रियांग है, मॉग है, मॉग है। साधु, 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 साधु। और कौन है यहाँ में? Dolly, who's there? You know everyone. मुसलमान है यहाँ में? सलाम वालेकुम। अरे, आपको वालेकुम अस्सलाम बोला, सलाम वालेकुम। और कौन है डॉली? हाँ, बाबूराजन? दारलोंग है? उरांव भी है? अरे वाह। मुंडा है, उरांव है, रियांग है, दारलोंग है, चोरई है, त्रिपुरा है, है ना? Kaham de? Twi kwrwi. Chakri kwrwi. Rasta kwrwi. रास्ता है, लेकिन टूटा है। करंट है, बिजली का लाइन है, लेकिन जब नो करंट, लेकिन तभी भी हमारा दामछरा का लोगों का चेहरा में, आप लोग का सबका चेहरा में मुस्कुराहट है। आप लोग कितना सीधा है, आपका दिल कितना सफा है कि आपके पास कुछ नहीं है। आप लोगों का दिल बहुत बड़ा है। And I'll tell you, आप लोग ऊपर भी है, I love you, you know, I love all of you all. और आपका जो गरीबी है, हा बगरा को खराब लगता है, रेंगपा को खराब लगता है, क्योंकि टेंशन का बात नहीं है मुमा, टेंशन है, टेंशन है क्योंकि मुझे चिंता है मुमा आपका बच्चा का। हमको टेंशन है कि हमारा chwla, हमारा sekla sikli, हमारा बच्चा लोगों का भविष्य का क्या होगा। हमको टेंशन है, हमको चिंता है कि हमारा नेक्स्ट जनरेशन का क्या होगा। आज आप लोग 75 साल के बाद भी आपने अलग-अलग पार्टी किया है। किसी ने तिपरा मोथा किया, किसी ने बीजेपी किया, किसी ने सीपीएम किया, किसी ने कांग्रेस किया, लेकिन जाति के बारे बात, bukung bara के बारे बात किसी ने नहीं किया। हम लोग का चोरे लोग रियांग में, त्रिपुरा में, कॉकबोरोक, काउब्रू में हम लोग bukung bara बोलता है। अपना दारलोंग चोरई में narbung ना, narbung ना। आप भी narbung, ये भी bukung bara। कभी भी आप लोग, ये लोग, हम लोग बोलता है यहाँ में thansa, हमारा हालांग रंगलोंग चोरई बोलता है munkhat, right? जिस दिन चोरई, रियांग, ब्रू, त्रिपुरा, अपना देवबर्मा, अपना मग, अपना मुसलमान, हिंदू, सब क्रिश्चियन, सब thansa हो जाएगा ना। बैठो, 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 बैठो। Achukdi, achukdi. Ha Bagra का बात सुनना है, रेंगपा का बात सुनना है, बैठो। वो जो पीछे में है, यहाँ में आना है, यहाँ में आओ ना, जगह है तो आओ ना। Phaidi, phaidi, phaidi. अरे, बैरिकेड का दरकार नहीं, आओ। तोड़ के आओ, तोड़ के आओ, यहाँ से आओ, अंदर आओ। वहां में क्या बैठा है, यहाँ में आओ, जगह है। Oh my Tiprasas, come here. अब सिर्फ 5 मिनट हा बगरा आपसे चाहता है, 5 मिनट सुनेगा? मैं दिल का बात बोलना चाहता हूँ। Ang norokno hamjago. I really love you, you know, I really love you. और आपको, you love me? आप प्यार करते हैं? We are also love you, Bagra. You know, Dolly, I keep on saying this. Philip, Baburanjan, Riang people love Ha Bagra. But Riang people don't love Riang people. Chorai people love Rengpa. Yes! But Chorai people not loving each other. That's why आप लोग अगर एक दूसरे को प्यार नहीं करेगा ना, आपका thansa नहीं रहेगा। आप सब Ha Bagra को प्यार करता है, लेकिन आप एक दूसरे को प्यार नहीं करता है। जिस दिन एक अपना गरीब ब्रू, चोरई, रियांग, मोग, मुसलमान, हिंदू, क्रिश्चियन, एक सबको प्यार करेगा ना, आप लोग गरीब नहीं रहेगा, नहीं रहेगा आप लोग गरीब। आपका राजा आपका बच्चा के लिए सोच रहा है, आपका सेकला सिकली के बारे सोच रहा है, आपका भविष्य के बारे सोच रहा है। 75 साल तक हमने सिर्फ राजनीति किया है, पॉलिटिक्स किया है, सिर्फ पार्टी किया है, जाति का चिंता नहीं किया है। इसके लिए आज हमारा बच्चा, हम लोग गरीब है। आज ना रास्ता है, ना नौकरी है, ना शिक्षा है, ना तुई है, ना पानी है। उस दिन बाबू रंजन, I went to Phuldungsei, Phuldungsei गया था। अपना गरीब गांव में गया, मैंने बोला कि आपको क्या चाहिए? Rang चाहिए? बोला, नहीं, rang नहीं चाहिए। हम बोला, क्या चाहिए? बोला, हमको तुई दे दो, पानी दे दो, पीने के लिए पानी दे दो। पानी जो अगरतला में नाला में चला जाता है, पीने का पानी कल को खोल के जा रहा है, और यहाँ में हम लोगों का तिपरासा को एक ग्लास पानी नहीं मिलता है पीने के लिए। ये सबका साथ सबका विकास है? ये सबका साथ सबका विकास है? नहीं है। जब तक हम लोग को अधिकार नहीं मिलेगा, hani bwsa ko उसका अधिकार, उसका राइट्स नहीं मिलेगा, हम लोग कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाला है। आपको डिसाइड करना है, आपको कौन प्यार करता है। एक तरफ में त्रिपुरा का मुख्यमंत्री है doctor professor mister Manik Saha, एक तरफ में हा बागरा है, एक तरफ में पार्टी का पावर है, एक तरफ में जाति का पावर है। कौन जीतेगा? कौन जीतेगा? जाति जीतेगा, जाति जीतेगा। Why? Because we are hani bwsa. ये जमीन हमारा है, ये भूमि हमारा है, और आपका हा बागरा ने 6 साल से आपके लिए फाइट किया, कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। इसके लिए आज मैंने एडीसी में अलायंस नहीं किया। অ্যালায়েন্স করতা তো অনেক টাকা দিত, অ্যালায়েন্স করলে টাকা দিত, পজিশন দিত। অ্যালায়েন্স করে দাও, টাকা নিয়ে যাও। আর আমি কিভাবে অ্যালায়েন্স করব বাবা? আমার গরিব মানুষের কিছু আপনি দিয়েছেন না। 2 সাল হয়ে গেছে, তিপ্রাসা একর করে আপনি আমার 1 টাকা দিয়ে নেই। আমি কম্প্রোমাইজ করব না। ওনার কাছে, উনি তো বড় পার্টি, উনি বড় পার্টি না, আমি, আমাদের জাতি ওনার দিয়ে বড়। ওনার পাশ, উনি বড় পার্টি, আমি বড় জাতি। খেলা হবে, দেখা যাবে, 12 তারিখে দেখা যাবে। 12 तारीख को त्रिपुरा का गरीब हिंदुस्तान का सबसे अमीर पार्टी को दिखाएगा। त्रिपुरा का गरीब हिंदुस्तान का सबसे अमीर पार्टी को दिखाएगा कि कि हमारा पास भी एक वोट, आपका पास भी एक वोट, हमारा पास जाति पावर, आपके पास पैसे का पावर, जीतेगा जाति का पावर, तिपरासा पावर जीतेगा। जीतेगा कि नहीं? जीतेगा कि नहीं? जीतेगा! जीतेगा? और जोर से बोलो। कैसे? वोट। हमको एक बीजेपी का लीडर ने बोला, I respect the police, salute them. हमको एक बीजेपी का लीडर ने बोला, अगरतला का, दिल्ली का तो ठीक ही है, अगरतला में थोड़ा सा सीपीएम से जो बीजेपी में आ गया है, फ्लैग बीजेपी का उठाता है लेकिन बात सीपीएम का करता है। अरे, बिल्ली को आप जंगल में रखने से बिल्ली शेर नहीं होता ना, तो वही है, सीपीएम से आया है लेकिन अपने आप को बड़ा लीडर बोलता है। हमको बोला, 12 তারিখে আমাদের কাছে প্রশাসন আছে, তিপ্রাসা ভোট করতে পারবে না। আপনি তিপ্রা মথারে ভোট করলে ভোট বিজেপির কাছে যাবে। बोला कि नहीं? सुना? किसने बोला? किसने बोला? कौन है वो? सबका साथ, एक आदमी का विकास। ठीक है, सबका साथ सबका विकास नहीं, सबका साथ एक आदमी का विकास। बोला है, बोला है ना? क्या हम लोग तिपरासा लोग रात का 8 बजे ये लोग आके बोलता है बुमा लोगों को, "ए बुमा लोग, wak niya jao, chuwak niya jao, rignai niya jao, তোমার মেয়ে ছেলেদের চিন্তা করো না, আজকা chuwak, wak, rignai niya jao, তোমার ছেলে মেয়ে যেমন আছে থাকতে দাও, এই পরে দেখা হবে, প্রথমে chuwak, wak আর rignai niya jao." আজকা তুমি chuwak, wak আর rignai নিলে না, তোমার মেয়ে ছেলে তো आपका बच्चा हमेशा गरीब रहेगा। आप जवाब पूछो, আপনি প্রশ্ন করেন, আমার wak, chuwak আর rignair দরকার নেই। আপনি রাস্তা দাও, আপনি আমার জল দাও, আপনি আমার শিক্ষা করো। না, দিতে পারে না। কেন কি मन तो क्या बोलता है, दिल तो कहीं और में है। हाँ, दिल तो गलती कर बैठा है। दिल तो गलती कर बैठा है। हम लोग गलती करेगा? हम लोगों का thansa है ना? यहाँ में रियांग लोग हैं, ब्रू लोग हैं, हाथ उठाओ। आपको thansa चाहिए ना? तो सबसे पहले मुनखाट बोलो। मुनखाट, मुनखाट। यहाँ में हमारा चोरई, रंगलोंग, दारलोंग है? है? सबसे पहले thansa बोलो। जिस दिन रंगलोंग, दारलोंग, चोरई thansa बोलेगा, जिस दिन हमारा ब्रू मुनखाट बोलेगा, उमखाटना बोलेगा, उस दिन असली पावर आएगा। सब Narbung, Bukungbara, Nak Chepta एक होकर 12 तारीख को। अच्छा, बाबा रंजन, डॉली ने बोला है कि special package for Damchhara, ये कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए बोला है ना? बाबा रंजन, एडीसी में जीतने के बाद अलग से मैं आपको बोल रहा हूं, हम 2 करोड़ रुपए अलग से, जो तो आएगा, आएगा, 2 करोड़ एक्स्ट्रा देगा यहाँ। Yes, thank you. ये साल 2 करोड़, नेक्स्ट ईयर 4 करोड़ बढ़ाएगा। क्योंकि ये बुबागरा का भी चैलेंज है। जब तक आपके घर में पानी नहीं आएगा ना, जब तक आपका बच्चा को अच्छा शिक्षा नहीं देगा ना, राजा भी चुपचाप नहीं बैठेगा, आपके लिए आखिरी दम तक फाइट करेगा। इस तरफ में मिजोरम जॉनी, उस तरफ में, यहाँ में त्रिपुरा। मिजोरम है ये। इंडिया। मिजोरम, बांग्लादेश, आसाम, त्रिपुरा। जिस दिन त्रिपुरा का मुख्यमंत्री तिपरासा होगा ना, मिजोरम भी देखेगा, आसाम भी देखेगा, बांग्लादेश भी देखेगा। ये एरिया जिस दिन बुकुंग बारा मुख्यमंत्री बनेगा ना, सब लोग बोलेगा, "अरे, क्या हो गया यहाँ में?" जब तक हम लोगों का chini ha, chini naikol phang नहीं होगा ना, my young lady, I look at you, right there, what's your name? Yes, what's your name? Come here. Come here, come here, come here. बच्चा है यहाँ में किसी का? वो बच्चा को भेजो ना। Paddy, paddy, paddy. Come, come, come. What's your name? My name is Melody Chorai. Melody Chorai. And are you a student or are you working? Teacher? I'm a teacher. You're a teacher? Perfect. I didn't even know you. I just called randomly. Goodbye. Please, please, please. Nini bumung tamo? Ani bumung Diaria. Nini bumung tamo? Ani bumung Diaria. Diaria. ऐसा टीचर को नौकरी नहीं मिलता आजकल। एजुकेटेड, लेकिन नौकरी नहीं मिलता। और ऐसे बच्चे को टीचर नहीं मिलता, स्कूल नहीं मिलता। Ha Bagra का फाइट ये जनरेशन को और ये जनरेशन को उठाकर इसको डॉक्टर बनाना है, इसको ऑफिसर बनाना है। बाय गॉड, इसको उठाना है कि लगे कि मेरा hani bwsa, मेरा Tiprasa. This is the challenge. इनका जिंदगी को अच्छा करना है। Bubagra! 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 और ये पॉलिटिक्स नहीं है, ये मेरा next generation. Madam, I want to make you successful. I want you to smile. I want you to teach them. I want you to have a good salary. I want you to have a good future. ये पॉलिटिक्स नहीं है। मैं नहीं जानता हूँ किसको क्या मिलेगा, लेकिन अगर जिस दिन अपना तिपरासा को उठा दिया ना, God is watching, भगवान भी देख रहा है, ईश्वर भी देख रहा है। Thank you. Ha Bagra का फाइट है इनको उठाने के लिए, आपका बच्चा को उठाने के लिए। तो प्लीज निवेदन करता हूं, rignai, chuak, wuak पूरा जिंदगी नहीं रहेगा। बच्चा के ऊपर शिक्षा के लिए आप ध्यान दो। बच्चा उठेगा, बच्चा को अच्छा शिक्षा मिलेगा, बच्चा को अच्छा नौकरी मिलेगा, अच्छा नौकरी मिलेगा तो अच्छा पैसा कमाएगा, अच्छा पैसा कमाएगा तो घर बनेगा, घर बनेगा तो तिपरासा dopha आगे बढ़ेगा। Thik kau saha? Thik kau saha? तो 12 तारीख को, are you ready? But प्रशासन तो हमारे पास नहीं। वोट करेगा तो बीजेपी में जाएगा। हाँ? বল রহা হ্যায় কি ওনার কাছে তো অনেক টাকা আছে, তিপ্রা মথা তো চিকন পার্টি। पैसा सब कुछ है, पैसा सब कुछ है, थोड़ा है, थोड़ा है, नहीं, नहीं है। लो, उन लोगों का पैसा लो, लेकिन जब वोट करने जाएगा तो किसको वोट करेगा? किसको वोट करेगा? वहां में एक मियाँ है, "सलाम वालेकुम भाई, आप किसको वोट करते हो?" सलाम वालेकुम। हमारे मुसलमान भाई कहाँ हैं? खड़ा हो जाओ। अरे वाह, वाह, आप तो 100% बीजेपी को वोट करोगे ना? नहीं, नहीं, 100%। आप हमारा देश है। अपना वोट सीपीएम को देके बर्बाद मत करो। फाइट तिपरा मोथा वर्सेस बीजेपी है। हर वोट कीमती है। वोट करो और दिखाओ कि गरीब के पास भी उतना ही पावर है जितना हिंदुस्तान का सबसे अमीर पार्टी के पास। I love you. Ang norok no hamjago. I love you very much. May Pathian always bless you. May Pathian always bless you. Thank you. Thank you. Thank you. And may हमारा जो गरीब लोग है ना, मरने से पहले मैं आपको कुछ देना चाहता हूँ। मैं भी एक दिन चला जाऊंगा, मैं भी एक दिन चला जाऊंगा, लेकिन मेरा दिल का बात है कि मरने से पहले अपना लोगों को, अपना बच्चा लोगों को कुछ दिया ना, तो ऊपर पाथियन के घर में भी, भगवान के घर में भी, गॉड के घर में भी आशीर्वाद मिलेगा। यहाँ में जो बुमा लोग हैं, आपने बहुत प्यार दिया मुझे। मुआ। मेरे लिए प्रार्थना करना। मुझे बहुत प्रेशर दिया गया है, मुझे खत्म करने के लिए बहुत लोगों ने मुझे प्रेशर दिया, अलायंस करो, आप खतरे में जाएगा। लेकिन मैं आपको दिल से बोल रहा हूँ, मैंने आप लोगों का बच्चे के लिए फाइट किया, अपने बारे नहीं सोचा, आप लोगों के बारे सोचा। इसके लिए आज यहाँ मैं अकेला आपका हा बागरा फाइट कर रहा, अकेला, अलोन मैं फाइट कर रहा हूँ। मेरे संग सिपाही हैं, बाबू रंजन is a good man है, नंदू, you are a good man, Joychuk, you are a good man, Dolly, thank you. कितना लोगों ने क्या क्या बोला, आप यहाँ हैं ना, thank you, I love you, I love all of you. और मैं अकेला सबसे फाइट कर रहा हूँ। आसान होता कि मैं कॉम्प्रोमाइज करता, मैंने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, क्योंकि मुझे आपका चिंता है। सो प्लीज, अगर आप अपना लिए फाइट नहीं करेगा, अपना नेक्स्ट जनरेशन के लिए फाइट नहीं करेगा, अपना बच्चा के लिए फाइट नहीं करेगा, तो आप लोग कहीं में नहीं रहेगा। This is the time, हम लोगों का थानसा जरूरी है। आप डिसाइड करो, मानिक साहा आपको ज्यादा प्यार करता है कि आपका हा बागरा आपको ज्यादा प्यार करता है, आप डिसाइड करो। सब लोग खड़ा होके। Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Everybody long live! एक, मैं आपको एक थानसा का एक पावर दिखाता हूँ, ठीक है? पहले सिर्फ एक उंगली लो, हाथ ऐसा करो, हाथ ऐसा करो, एक उंगली लो और ऐसा करो, सिर्फ चौराई करो, सिर्फ देवबर्मा करो, सिर्फ दारलोंग करो, आप रियांग करो, आप सब करो। रियांग बन के लड़ेगा, नहीं जीतेगा। चौराई बन के लड़ेगा, दारलोंग बन के लड़ेगा, नहीं जीतेगा। मुसलमान बन के लड़ेगा, नहीं जीतेगा। मॉग बन के लड़ेगा, हिंदू, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट बन के लड़ेगा, नहीं जीतेगा। एक संग गरीब, सब गरीब, हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चियन, सब लोग, बुद्धिस्ट, सब एक होके लड़ेगा ना, थानसा उसको बोलते हैं, एकता उसको बोलते हैं। एक संग लड़ो। जैसा आपका आपका ताली बढ़ा, वैसे ही आपका शक्ति भी बढ़ेगी। That's it. Love me? Love yourself. एक दूसरे को प्यार करो। जब तक आप लोग एक दूसरे को प्यार नहीं करेगा, ये लोग आपको डिवाइड करेगा। प्यार करो, आपको कोई डिवाइड नहीं कर सकता, आपको कोई बांट नहीं सकता है। एवरीवन, कैमरा कहाँ है? कैमरा कहाँ है? थोड़ा दिखाओ ना यार। आप लोग अभी कैमरा में आने वाला है। हाथ ऊपर करो। मैं बोलूंगा तिपरासा, आप लोग बोलेंगे एक हाथ से ayuk lokthung, ठीक है? ऐसा, ऐसा, ठीक है? रेडी? तीन बार होगा। तिपरासा, तो आप लोग बोलेंगे ayuk lokthung। एक हाथ, only one hand। किसी को मारना नहीं है, किसी को ऐसा करके मुक्का मत मारना, थोड़ा गैप रखना, वरना ऐसा करके किसी को मार दिया तो प्रॉब्लम हो जाएगी। Okay, camera, action. ऐसे मेरे hero, come here, hero है अपना। ओके, ये पूरा मेरा Facebook, social media, पूरा इंडिया देखेगा इसको, ठीक है? ओके। Tiprasa! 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 Belai no hambai. Thank you. I love you. God bless you. Thank you, Bubagra, for your inspiring and meaningful word. Your guidance encourages us all.